Hi Akashvani Kohima, kang 2025, setacho 28 müwanyi nyangnyang, bikya 45, 2025 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi chora atsala anar, akudi tungde yusi. Nagaland tsagümnü 2024, 25 financial year nengdang budget si 23,077.98 crore hirocho. Chief Minister Neiphiu Rio nü Nagaland Legislative Assembly khu Naga political khiyu thapta tsü atsa yaoba ko yangtsa arungnümcho la hironung nengdang tringtring nü nguchinü royaleba yocho. Ko MLA Achumbemo Kiko nü State Assembly te mükang müsha liba Nagarü mükya asürüta khyanglang atrungche arungnümcho külüpnü rungnümnung kihchicho. Yusi apüm atsiatsa. Nagaland tsagümnü tside deficit 95.28 crore yorütanang 2024, 25 financial year nengdang budget 23,077.98 crore jücho. Yorütaba gross receipt tsü 23,078.5 crore ko gross expenditure tsü 23,077.98 crore jücho. Thüre müyoba Nagaland Legislative Assembly session yo anyüba nyümonglang Chief Minister Neiphiu Rio nü yoba tsü receipt ti tsü jakehcho aichi yorüta tside tsü kehchonü accumulated deficit 1,374.87 crore lanang budget estimate la ade tsiham tingchilibalang crore 195.95 crore kehchoncho müdhesohcho. Hütsüde arong ade liba current financial transaction la negative balance sang 89.93 crore negative balance thsanang 2024, 25 kangtinang yorüta tside 95.28 crore ngusohcho. Chief Minister Neiphiu Rio nü atang Nagaland Legislative Assembly NLA nang lede Naga political khiyu tsang atsa yaoba ko yangtsa lanü changka thapta ronung nengdang tringtring nü nguchi royaleba yocho. Kupüm la Governor nü yuchoba la motion of thanks michai achangka akünyangcho yu changdanü lide Rio nü yorüta apümnü changdacholang ko alümcho chomüchichola Nagaland la yangtsa kinyipung hironung tsatap atsata nengdang thapunü changdacho abinü lakeli yocho. Rio sütsang kupüm yo langnürü lirong abinü assembly yo session müipila Naga political khiyu nengdang thaptanung bekhyah kakyochonü assembly resolution tisang pass thsanü royaleba changdacho. Chief Minister nang khiyo apüm ayorüta khung asi atsa sinung ko arüh yangthsa thsaba bekhyah Naga political khiyu yo yangtsa arungnümcho asi siba tsü khechonung abi alongdi thsanü changdacho. Central tsagümnü Free Movement Regime khangtinung ko Indo-Myanmar lurü mütong la fencing tatinung athongcheh michai Rio nü hiba khiyu tsü Nagaland müyurü nengdang te so lümthingnung atsata lile ala tsü lurü mütong la lirüti nengdang lümthingnung atungte lileba yocho. Abinü tsagümnang center te FMR tsü khüta liro yachonang hütsü kyo tu lisohnung nengdang kihchichoiba atsüpti jücho. Chief Minister nü yoba tsü yangliza khu lurü mütong la lirü yangliza khu lurü mütong la thaponü liba nyitsarüti te nyichehtanü FMR arungnümcho rungnüm yopanung nengdang alümcho chingyaleba changdacho. Rio nü yoba tsü tsagüm khu apümrü yo alümcho kyonü FMR khu apümrü chingchonung tsü rungnüm nguchinung eba changdacho. Nagaland yo legislature Achumbemo Kiko nü yangliza assembly te mükang müshaliba Nagarü mükya asürüta khyanglang athongcheh arungnümcho rungnümnü yopanung kihchicho. Governor yuchoba yo motion of thanks yo thaptala nohlüm kyonü lide Kiko nü abi yo party Naga People's Front khu Naga political khiyu thapta changkanung nengdang amungthriuba lanü khakujicho lile ko Nagarü liba mükyah apüm asürüta nengdang lungtireba yocho. Kikong-nü Nagaland Legislative Assembly, NLA nü hiba khiyu chah-i atsicho la thüropi tashi arungnümcho khyüchocho sü changtanang ko hiba arungnümcho la tringtringnü yanung sü müdhesohcho. Opposition müliba tsahüm la legislators apümnü bekhyah anyüh Naga political khiyu thapta royaba tsü achangka athongcheh la ronung khyanglang apümnü nü mürasenü yingyaleba yocho. Advisor Imkong L Imchen nü border area la fencing yonung khiyu la thrüze chaba tsü amütsalang lileba Kikong-nü yocho tunüo hi khu lurü müdong la lirüti te mütsingdhingba mahkhang alümcho mükhyaba Naga müyurü changsang chaba tsü amütsalang khüdu-eba changtacho. Hi Akashvani Kohima ku müroza nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. MLA Kevipodi Sophie nü ata Nagaland tsahüm te kezol tsü mürung changyang choyaba khümchonü hiba mükyah tsü Eco Biodiversity Zone riki nü royaba khümchonung khyanglang atsa yaoba lanü nguchinung kihchicho. Abinü tsahüm te tsahüm atsungtirü müthehchinü mürung mükyah tsungti riki nü chümütinü liroba alih abüdongrü khyang alang atrochonü khümchonung nengdang kihchicho. Budget session yo anyüba nyümong la müyurü tsatap atsata khiyu nengdang thaptanü lide kezol tsü yo chama mükyah nengdang hironü changtacho lile. Kezol tsü Maram ko Mao ko Southern Angami khata la kang atrung lanü alih khiyu bichinü royaba tsü te atsarü ko alümdhingnung khüdu lileba yocho. MLA Sophie nü kezol tsü khiyu hiroba lang lalingnü lide Deputy Chief Minister Y Patton nü Manipur tsahüm zehnü kezol tsü mükyah lang developmental nguchiti atrong nguchinü royacho sü changtacho. Patton nü yangliza tsahüm ku chama litsü khümcho yobanung lang thrüzechonü trotanung atsaptsi jücho. Nagaland Minister in Charge Transport yo in charge Paiwang Konyak nü Tochung ku Dimapur Tizit rail lang külüpnung project tsü atsa yaoba lanü tikehnung nengdang Tochung nü akohcho tashi müküpnung eba yocho. Ata MLA A Nyamnyei Konyak nü railway line külüpnung alümcho yadinü liba khiyu la tsingdhingnü lide Paiwang nü lalingcho lile. Chinge tashi la hiba project nengdang kuthsi tusü müjücho eba minister nü tsiza jücho. Project tikehnung nyüthro tsü final location survey thamba ko DPR nü sanction thsaba tunü tikehnung eba yocho. Hütsüde arong Deputy Chief Minister Y Patton nü Lotha Hoho nü railway line külüpnung nengdang mükhenyecho mahkhang la nyümcho tu mühle tange arühnü chingba tsü foothill akhuluba lang akhu thamputu rail lang tsü külüpnung alümcho jücho eba tsiza jücho. Chief Minister Neiphiu Rio nü Dimapur Tizit railway line project tsü chinge tashi yadi yoba choba tsü abinü la mümüdhecho eba yocho. Chief Minister nü hiba nguchi nengdang abinü dhingyehnung ko nguchi nengdang chotanung eba yocho. Müyurü azikeh khyanglang akhuluba lang achingkehta tsü te atungte lileba Rio nü yocho. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. Nagaland tsahüm nü 2024-25 financial year nengdang budget 23,727.68 crore hirocho. Chief Minister Neiphiu Rio nü Nagaland Legislative Assembly ku Naga political khiyu thapta tsü atsa yaoba ko yangtsa arungnümcho la hironung nengdang tringtring nguchinü yaleba yocho. Ko MLA Achumbemo Kikon nü State Assembly te mükang müshila liba Nagarü mükyah asürüta khyanglang athongcheh arungnümcho külüpnung rungnümnung kihchicho. Chingyang nengdang yusi hilanü changkare ade nührünü chanilarü sepungla ko shangrü chahnü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.